Ngamdjo kana magari mpashiyao yale magari, mwamba yahibwa, mwadja mwayarenga bo wa MINISEF. Myarenge ngamwayanyisao no pashiya. Ha? Ze billet zatru rilipvao ne la douane si nde rimlipvao ni halafu uso ndo pvirao dja hunu dja uteza undru sheri. Epvanu yenu malezi warenga na ndo. Hauka mze waho mdru rimdjuwa, rahmatullahi alayhi. Ngodjo msamihi pvo ya rizali yanyu mwadja mrangamiza yontsi yahatru. Ola mze mtukufu mze Al-Yamani. Ola mdru mtukufu mze Sufu Al-Yamani. Ntsudjuwa zinu twabiya ndazipvi, usubutu ukabili diaspora ye kamili yamba tsi djau. Mbana maleti za mapesa na wandru wafanya hazi Komori kamtsuwalipva. Mzibali ya udja hunu, nge mdru anyisiza wandru wadjuwa mrengeni pvwa asubuhi. Hari pvala wamba ukana, narende pvwa asubuhi, tsasi ridja rirengwa ni wandru, ngena mdjo ema, djo uka mdjo mneke karidja mlani. Pvanu karina uredjei duweni pvanu. Rantsi lelo hata mfumoraru mi ntsina uredjei daweni yangu. Apvo nge, ngariwambiao ya ukana, un peu de respect. Nge bidi ukena mba ste ntiti bo Amine Souef. Wandru wadaza, wandru wadaza kapvatsi usubuti bawe ilo tout puissant. Le ministre des Affaires étrangères, le MINEX, djau djau waunika titiri za ndrabo. Sha ngarudjuwao ya uka. Emana pvo mloho entsi wandru msaidiyao yezi ya Azali. Emana mtsofanye ze manifestation haina mfumbili ya mada sindi. Mdasize mwende mfanye manifestation mfumbili ndzima mwende mdjihundru. Hama mna wandru wakaenda wafanye dalao rantsi yapvo mtsambali ya kapvatsi ya mwanani tsena mzama. Hauka mdjuwa ukana pvala mkandza mwende mwadjipvwesheo. Haizo ngarimwambiao ni ya ukana. Ekomba mwayiona eze natija neze résultats zisa zitsengeleya. Eze résultats za ekomba mwayiona zisa zitsengeleya. Apvo nge namke makini ba pvanu Mnyezi Mngu hakaudjadje wafedhehi. Watukufu namretse haraba ngaondza wambe ukana mtsidje, mtsidje bari ngapvo wandru waretelwa. Wandru waretelwa wala, ile ina mahala mliyo mdjuwe. Mtsudjuwa eka nde ma sauvages wakaurende ze twabiya za kipuru kudja na Komori. Sha unu Farantsa. Unu Farantsa wontsi piya ngwadjuwao ya ukana. Ema mudjirimina rawadungiya djana wala. Wala wauwa wananyasi wafu. Farantsa ngwazidjuwao piya re mafoto re ze video. Marhaban bikum, tafadhalu maana. Haizo. Kedjakaza apvo ngwadjuwao uka ngapvo wandru wafungwa wapveha délégation dje zione ze habari weka ude zidjiriho. Kedjakaza apvo wadjuwa tsena ya uka wola kadjavotiwa, kapvatsi mba ndrongo idjiriyo Komori ngamwambioni, mke ukura ya uka kapvatsi ndrongo idjiriyo Komori, zidjo kamba ukana Farantsa ne ambassade kwatsu zidjiwa, na napvo wazidjuwa ngwazipvehao hunu. Yapvo, owalo hunu piya ngwao ukura ya ukana, hauka, emifumo rakaniyo, pvaka polisi yadja, antsengeleya, anuzisa ukana eza bari mdjao pvanu, tsimwambiya ukana, ewe ngodjo kamba kutsi okura, kutsina telo hanyu udjuwa uka Komori riuliliwa. Tsimwambiya direct. Tsitowe telefoni yangu, tsimwambiya ngono wanu, wanu piya, wanu waulawa wafu ne washenzi mwapva mawo wao. Wanu waulawa, wanu washenzi mwapva mawo wao. Ama mbo ndo washenzi ya uka, haina mndru ngupara ile dzina lahahe. Owe twabiya za kishenzi, wo mshenzi uzifanyo. Twabiya za kiwidzi, wo mwidzi ndo uzifanyo. Haina mndru waikayao nguro hitswa ilo katil. Emze hazamba. Pvanu. Apvo nge. Kandza rimwambiyeni ya ukana. Ngwadjuwao ya uka karina uredjeza pvanu. Nanyi ngamumbushiriyoni ya uka. Muda wa hale ngaridjo mwambiyani ukana. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. Wakati mwaulatsa Mnyezi Mngu aushukuriya uka. Mbiya za hata wandru wanu waisanga wala lobotsi. Amina mwanama pvokwe mwanama uwo, mengoni mwa wandru wapvuli wami, hauka yo ushiliana ne mafudjari wanu. We mengoni mwa wandru wapvuli wami djeri hadisi, riziye mbwana yinu. Basi, haonana nao, ako masiwani nyumeni pvanu haonana nao, wamwambiya ukana, pvanu pvwasidzaha pvanu ngamtambiho, ndele fudjari kula Azali ndela kaumwambiya. Ngamtambiho ba pvanu hata wala wanu ndami ngwadjiba nao, mtsipvisa pvanu ntsudjuwa hata ngami mndru hindri pvanu. Inde ze dua zahatru ramba ukana, اللهم من أراد بجزر القمر خيرا فأجر الخير عنده. Eni urandzizo ntsi yahatru kheri, Mngu namnike yo yarereyo. ومن أراد بجزر القمر شرا, eni pvwekaya ngwandzizo mnantsi wahatru Komori shari, فأشغله في نفسه, natsodjaaliya yake djuma ututurina. Apvo nge ngamumakinishoni, nyi wandru mlo hule nyontsi piya na nyi famiyi zaho wananyasi ya uka. Karidjasisa dzaha wasiteledza hangu wadjulwao. Sha pvala randzi omfumo rakanuwo. Wandjiya haina pvanu ngwatsuwamba ukana, wao ngwadjo kandza rimenyele conférence, wao wamba ngwadjo ri warife, wao wamba ngwadjo rifanya na mtsu wa zingara mbapvi. Inu ntsi ya fente ntsi yinu yamba ukana, apvo naritsowaziya, ne watsidjo wamba ukana riwapvuliliya, wende wapvandja, uka ngwadjuwa uka riuliliwa. Rapvo shafanyisha no wo Komori, owazungu wanu wauzidjuwa. Owazungu waono uka kapvadjaresha voti Komori. Owazungu wadjuwa ukana wananyasi waulwa wafu. O wazungu wadjuwa ukana, o wasa wafungwa. Wadjuwa uka, ngapvadjiriyo twabiya za kina haramu harumwa entsi yahatru. Kwanamba kwatsuzidjuwa. Ba hata mapolisi na wauzisa uka, e pvanu ngamdjuwao, e mana radio pvanu. Ah oui, on est au courant de tout ce qui se passe dans votre pays, malgré si le travail, on ne pourra pas faire autre chose. Tsamba, tant mieux que vous êtes déjà au courant. Zo ndjema pviyaka ngamzidjuwao, izo pvweka ndezirundrao. Yapvo pvasina pvo indji. Wandru wariuliliya, wananyasi, warifungiya, warihibiya, kwana udjuwa udja leo, riwadungiye. Ntsondza ndrongowe, paka tsifanya, tsilipve acte yaho wana mawaida dachani. Ngamwambiyo mdru atsike mara warende ndro, warende ndro, hauka ila wamba difa ani nafsi. Ama ngari kandza rwambiyeni ukana, pvala wala mna fitina, ala kulli hali, ndo uka waisa watolwa, ngwao ndziani ngwadjao, wananyasi wandra wazingara watukufu. Wananyasi waisa watolwa, emahala wikayao ndo wakaya, sha izo rimwambiyani. Karidjadjo lala, ridje pvanu, ndje ndo tseha, no wanama, pvanu tsidjuwa, ndjalala rantsi kendjana pvwa tsidjuwa. Ili nidjuwe mahala waliyo eka ngamwendo na wangariye, sha ntsina udjuwa uka ndziani, no wanasho hangu, no wadzadze hangu, no wanama, makombata, mawatwaniya, wambwa hari waretelwa. She mana ratsuhenda ridjuwa ukana, rieleziwe maelezo yao. Apvo nge izo rika uzidjuwa ya ukana, kwana urantsi yende harakiyo, yazingara mdru djau, warentsi. Wandru hafa makatili zambwa ne mwana mali. Ngari mbesheleoni marahaba, e baridi ngiyo wananyasi wadjo, e asubuhi ya maudu. Nge bidi yo rike ha windji riwaonese ba pvanu, entsi yahatru inu pvona difficulté za circulation. Sha narifanye sacrifice. E mahala wadjo uka djeri warenge ndro, rihadisi ba pvanu Mnyezi Mngu hadjaaliya, nyinyi ndo wana mana izo ndizo Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wakati wekayao, hakaulawa ze hutuba za mwiso zahe, hamba ukana, namwambiye wanama wendji. Ngaridjo mnikani kirasmi e mahala wekayao ndo wananyasi wadjo udjiliya, eke risa ritsanganya zi habari pvanu, sha izo rakandza riwambiyeni ndo ukana, Mtrume hambiya ye maswahaba ya uka warwambiye wanama wema. Basi maswahaba wamba ukana, esi tsi ndo wananyuho. Hamba nyinyi tsi ndo wanama. O wanama, ndawo pvoko wanishiya wanikubali no kwadjaniona. E udjo kana mwana ya mdjini, ngwende ya ufitini utolwa hazini bari kuti CRC ya hima mujrimina. E udjo kana mwana ya mdjini, hadjuwa hende ngutseho, no heza daye ne waulile mwananyaho ya hafa. E udjo kana mwananyaho mo mdjini, hende ngufitini utolwa hazini haufungwa. Basi wo tsi mwananyaho, o wananyaho nda wanu ikayao, ke undana na mbi ngwadjo uhimiliya. Tsi undana na wanama, ikayao, Zidane, wakati yala Real Madrid daye na David Beckham. Wakati David Beckham yakauro hende zahe, wakafiri na Isilamu. Sho binadamu wafanyiyana, hamweleza ukana, nice to meet you. Ana saidun biliqaika, tsidjibiwa pvona pvitsa wakati pvatsima nawe harumwa ekipi ya Real Madrid. Wo ndo binadamu. Apvo nge pvangu mi wauzonesa uka, mongoni mwa ze furaha nilo nizo ndapvo na mdjuwani, hasibabu nde mbwana inu. Makauta pvanu mwatsuka ulipva, hauka ngamdjo kana nge pvaka utolwa riyali, apvo tsidjo ka usoni mwadjo irenga. Sha, wo nda tsunda nge djitse nyinyi, apvo nge apvo na mdjuwe ukana, mkauwa na bwana, nyi nde mtowao. Hata siwilana, ngasi pvanu ngari wana wa bwana inu. Mndru ilo ya 5 euros, basi mndru ande kana towa 5 euros iyo, baba nda makana ndzo rende na change tabia za kishenzi. Ngo ilo amba inu kadha si wandziha. Wanasho watru wanu, wanu mengoni, na drapeau yapvo mndru ngudungwa hata pveza utowe baba la unika mndru drapeau kudja towe mapesa. Wo ndo uadilifu, iyo nde changement. Iyo nde mana ramba ukana c'est maintenant le changement. O wandru wadji, wabali ya maleti. E mana na pvanu tsandza ndrongo ya harumwa wandru wa djana. Ndapvo mkoba ula watsurengwa. Sha ula utsuka bidiri urenge pvala, sha ntsu subuti urongo wapvo na tsuka apvo, ngatsu amba haya ulo pvo dju yo ura nayi. Basi leo udjoka ura leo milioni fu leo, haina djoka ufanyishiha pvanu, hata mfumdraru mile yataka mesha, randzo ndo usiku wa leo. Haina mahala pvalo yo karibu ngwandru wanu, tsisa tsisalimishe nafsi hangu ya ukana eke bwana ndeyi, ngami tayari nlawe duniani eke bwana ndeyi. Owatsuka amba, na zila actes za kidélinquant, zila actes za wandru mama leleve. E mama leleve nda yadjiyo uka nyi nde mtsona mila, mtsona dini, mtsona ubinadamu. Tsidja ukozi watukufu. Mtsidiwa zana mara ukodo mliyo ya uka. E demi-finale ne finale ngizo maudu. Inu entraînement ya leo. E demi-finale ne finale ngizo maudu, inu entraînement ya leo. Sontsi piya ngasina examen wekode rifanyao. Examen rifanyao na mwishiye no watukufu. Nge lazimu yo sontsi piya riteze niya. Riombeze dua. Ekuta mvua nge lisao maudu harumwa saa 5. Ekuta mvua nge lisao maudu harumwa saa 5 enda mahala pvukado mdjo ukaya. Iyo ndo wakati wadjoka uona, ngaridjoka uba uswe mahala. Nyi ndo ne rugby kengere wao hao, haina wandru kwa hima upande djao. Basi ngarandzao riwasampanye riwabaye iwe. Emafitsi watru kwandza wayafanye wao. Prison zidu zeka zidwe ndjia wafu na mapvinda, ha? Mndru kapvinda hatolwe prison. Sha zindzo ndjia wanadamu, sha kari zindjia. Hasibabu ndrongoo ya haki, pvanu ngamdjuwao, eza maruloni zo zinu. Wallahi na magaliye haina ntsi. Haina mndru wambweza kweli ngufungwa. Haina mndru wambweza haki, eza maruloni zo zinu ngufungwa. Bahi eza ntsi zahatru, zirende haya ukana, ze mbuzi za msiru nde zarenge ze ntsi zitsingo henda yasi na urahisi na ufujari. Yo ndo ndo nde ntsi yahatru. Haizo ngarimwambiayo ni ya uka. Eka si prêt usiku wa maudu. Ngasi tayari. Usiku wa maudu ngarendo na waonese ya uka. Ayi, pvala wanazidjana wadungo udja urinike mna riali wamba, pvanu ngasina wandru, ngasina wandru. Iyo ngapvo wandru lo pvanu, wamba ukana eka tsipara na niko mna riali ndje nda narenge ya uka mali za mdjinga, ze onengwa ni mwendza akili. Sha wala ngwadjuwao. Emana ulo tayari udjao, utso udja lera ya ukana ele djuwa liwala wandru wadja hurenga hindri. Sha waka utsatsa yadja, emabade fini ne zenesa ne zelanda, udje lera pvoko kawana uka mndru halafu wende warenge groupe wite magarini, tsasi yondo pvae ze tricot. Pvana te tricot uyo ika ulazimu ike, wo iwona uyo ngotso shangaya hauka hindri, o uso uwo ngotsuko pvenuwa. Sha ze sura zahanyu mbezi yona ngufumba riyo za bari. Hasibabu nde ze swala ne iqdi ikayao. Ye akida mlo nayo morohoni hanyu ya ukana, ntsina udjo udaza. Ondo pvi ulo Farantsa udjo udaza ne mwananyanyu Abdallah ngwamba ntsina udaza. Eyo tsi aibu. Ndo pvi udjo ka tayari yaone emndrumshe wahe yalazwa pvontsi yadaze. Eyo tsi aibu. Ndo pvi udjo ka tayari yaone mdzadze wahe yarohorwa pvontsi. Eyo tsi aibu. Emkomori wa kweli, adjo subuti yaone twabiya mada zila zifanya wo tsi mkomori. Wo tsi mkomori. Wo tsi mkomori. Hauka harumwa okisilamu wa kalima likwamba ukana. Amma baadu, ngebidi yo mdjuwe ukana Usilamu watru unu, al-Islamu aqidatun. Inu ngandzo croyance, ngandzo fuwa mndru ake na imani. Ya izo ni amini yo ya ukana, wandru ngwaulawao fi'lan, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi no kadha. Basi, hauwa pashi, amkaza, kapotsu. Ezila twabiya za shikomori. Pvamba ni wamba ukana takrimul mayyit, takrimul mayyit. Eka mndru hafu mndru pveza, hamhosa, hamvaza, hamswaliza, hende hamdzihi, isho nde sheo shike mndru afiwa ni mwanadamu. Sha ila ukana uwe mndru yafe, eroho mbi hata pinda, epvale katsudjuwa we ukana eke mndru hafu, pvale roho yo itolwa rantsi. Mbele mwende mwidzihi, wakati la itwilwa, hauzisiwe masuala. Ila nde mana pvoko Mtrume swallallahu alayhi wasallam apvo kana, salu bitafina mwombele yawe yashindi yadjibu ba, fa innahu al-ana yus'al, apvasa nguuzisiwa. Sha, etwahiri wahe, akaula tsi mufti wahatru, ha? Mi ntsina mufti Komori mimi. Ntsina mufti, ntsina kadhi mimi. Haina mndru wekayao, wadzadze wahe, no wanashe wahe, no wandrwashe wahawo. Warende zitwabiya zila djana yatsirongowa, wo tsi fundi ulo Komori, ha? Wonede yatsahe, wana ndrongo wa mada wanu, yende yadoheza ba ya ma DJ. Sha fundi mkomori, yaone zitwabiya za djana, haina darasa kabili kaika lazima bekana she. Wendji wandru kaundjia mbepvoni hindri, aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna taqwa Allah, wandru wandru warao Mwenyezi Mungu, na hindri, wa husnul khulqi, na walona bumbwa ndjema. Ila bumbwa ndjema, ila tsi bumbwa ndjema hata. Oka mndru yaone mdzadze yalale pvontsi ngu mroro hamvu. Wandru warishele warihundru kana, pvala waro. Hari nge mkinishao ya uka pvwaka ma gendarmerie wararu, wambe ze twabiya zadjiri tsi djau, waisa watolwa hazini. Watolwa hazini za bari wamba tsi djau. Wao tsi wandru wa mafitsi ya uka rizamba pvanu ya ukana, harumwa surati Nisa. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم. Pvanu ngwaona mufti na wandru wari wandru wasoma na hindri sha kapvatsi udjo hawa, au kangwadjo kana ومن أصدق من الله حديثا. Yanu nde makaulu ya kweli kapvatsi udjo djia ya taulimewe yambe tsi djau. Eka mndru haono wanadamu wayi, mafujari, wetsi, wadjinga, watsodjuwa izo yamba wao, basi ya lazimu hindri. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها. Eka mwishiya ze aya za Mwenyezi Mungu ngazikufuriwao, wandru kwatsustehi, ngwatowao roho, ngwahibao, ngwafanyao liwatwi, ngwamwao mvinyo, ngwaviolao wana watiti, eya lazimu hindri, mndru amba ntsina udjo udungana ne kipvweni. فلا تقعدوا بعد الذكرى. Mndru kakantsi dayo no wao. إنكم إذا مثل, baba, eka ukantsi dayo na gouvernement Amadi yo. إنكم إذا مثل, apvo kapvatsi différence. Yo mwambiyo ni nyontsi piya ukana, harumwa maha mili hwenda. Aminu Swefu ya loda ena Kiki, na Belu, na Msaidie. Nge apvo nge sawa nao, ukati sawa nao. Nge sawa nao, haukana, hata nge pili, hata hawashindi. Haukana, ikaulazimu yadjuwe ukana Ubeidi wala mna motro shababi, ikaya nguoneso ndrongo zidjiriyo. Eya pvo ngotsuka udja, urenge media urongowe neze media zipvenoza haki ngwambo tsi djau. Ngamtimize aya, ba ngasina bahati mbi si Wakomori karidja hundrana na mufti wa hamba za kweli. Mwenyezi Mungu harongoa harumwa surati Nisa yamba ukana, وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم. Duka kantsi daino o washenzi wa uka wono kwa pango za sulazimu. إنكم إذا مثلهم. Baba urende hamdru wa madaho. Wangazidja wahamba ukana mdungana na mnuka marashi, yotso mnuka marashi ya madaye. Udungana na mwitsi ya wawo mbili. Haina mdungana na mwitsi wo mbili. Haina mdungana na makatili wo mbili. Haina mdungana na malaba wo mbili. Izo ndeze ndrongo buka wotsi na mitsilo wambo wo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uzambo. Haizo ngarimwambiaoni ya ukana. إنما المشركون نجس. Haina mndru weka ngushirikisho Mwenyezi Mungu, we najisi. فلا تقعدوا معهم. Eka mtsushiya ukana, ngupviro mahala walo walimu randzi. Nwende, yadjuwa ukana ngotsuka ufa ukana kaufa. Na mweleze, ya ukana, usiku wanyu nyika ya uha, yo mndru tsena imani. Apvo nge pvanu, zila najisi, nde pvanu yo fanya zitwabiya za kipuruku zila. Sha mndru yatsuka ngena imani yaona mdzadze hahe. Hata mimi randzi. Hata mimi naona mdzadze mzungu ya pvontsi. Mimi, malele gari tsiono mzungu. Wallahi, mi wona bainge mndru utso dini hatru. Ya pvontsi. Basi, mi eda tsimdjusa, yatsike pvontsi, ngedjuze mdzadze mkomori. Ngedjuze mdzadze mkomori. Haizo, ngarimwambiaoni ya ukana. Entsi yahatru ila mnatsi wekaya wa malezi, ola mnatsi wa amani, ola mnatsi wa usalama. Usiku wa leo ngamdjotriya bwana weyi, yamtriniyeni madjimbo mayili ya mawatwaniya, wayaheza ele dzima la Ummu Kulthum. Ikayao nyontsi piya ngamdjuwa Ummu Kulthum, yaka Misri wa wana bwana ya maha mengo na mengo, wakati Israeli walawa. Epvala wala, ngami mara ya uka ila tsi nde Bani Israeli tsi nde yadja Komori, yadja irendao. Epvala wala wa Komori wila nde ma Bani Israeli. Ila nde Bani Israeli eze twabiya zidjiriyo zila. Haina udjuwa neze twabiya zila, kadjaziziya, basi yapvo uwo ngo nde yalaaniwa, ni wa Komori. Hauka, Mwenyezi Mungu hamba ukana, لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Eze twabiya mbi za kishondzi zakaudjiri harumwa Bani Israila, kapvatsi yakamba tsi djau. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Kapvatsi yakamba tsi djau ze twabiya pvo ikayao ndezidjiriyo. لبئس ما كانوا. Wanu ngamina mina fundi pvanu, جزاه الله خيرا. Na zindri zo rizandzao. Eke mndru apvo wandru eshelezi za mndru, apvo nge wandru riwandzao. Sha wala, eke undjiya ngwambo zinu za Mwenyezi Mungu, wo undjiya, wadwela piza basi hauka, فاقد الشيء لا يعطيه, utsina hindru ye katowa. Oko utsina hindru katsi zidwa, apvo izo ndizo pvoko ndo wadjo utowa. Ngariwambiaoni ya ukana. Ngamreleyo, ngamreleyo, eka ngaridjo ufanya manifestation yamba nalawe tsena, iko biye manifestation yo, ridjoka uifanya rabe ukana isahala warizine, ribushiriane kamwe wapvendze. Na mwambeze duwa be yarinike taufiki harumwa mezi mfukare. Pvapvo wandru wekayao waka, wadja pvanu siku dziwa basi, kwadjashinda wadja pvanu tsena za bari, Mwenyezi Mungu kadja wafikisha wadje pvanu kado zindji. Ngapvo wadja pvanu hata paka, izo wekayao, edaula ya haki iredjeyi. Na zinu Mwenyezi Mungu hazamba hamba ukana, من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله, harumwa wanadamu wa kweli, izo ambao Mwenyezi Mungu yo uzihakikisha. Apvo nga izo rahamba uka paka daula haki, paka daula haki, ndedjo djiri kamwe wapvendze. فمنهم, harumwao ngapvo wahenda, ngapvo wahakikisha, ngapvo ika ngwadjo fondziani. Sisi mi mwahatru, etaufiki yo ngiyo na Mwenyezi Mungu. Sha sisi, ngariombao Mwenyezi Mungu, riundane e nasri, riundane ne victoire, rirudidje riundane ne mbepvo na ndapvo ridjo utsongeza. Ike kapvadja ka mndru mkomori djo subuti yatsengele harumwa entsi inu, yasubuti yafanye bêtise ba inge enero, kana usubuti yaiterekei. Kwezi wa Komori, ngarimwambiaoni ya ukana, emakati ndanu wayo, rende na uwaswilishiwa no wananyasi watukufu. Ikayao, wangu wa harumwa ele djidji lalio nde mwanama mtukufu, dhwamana wahe parti ulezi, secrétaire général wahe parti ulezi, emu bwana Natwik, ikayao haisa hudhuria utrengoni hunu, ne mwananyasi ikayao, nyontsi pia ngamumdjuwao, Monsieur Bolto ikayao, e bwana inu, haina wade ihana na makapteni wanu mengoni mwa wandru ikayao, rilapiziwa, rideziwa, shwana zidwa wao, wo watiti, holiho ndo objectif yahatru. Tsisamba uka o wana malundi wadungo undjia harumwa Facebook. Wo teta no wanantsi wakudi no wana virisi. Na mke bavuni ba pvanu ngasina objectif raziba uso eze objectif zahatru. Ndo ulaze mabuzi dume maburuku ikayao mi yatrendeza. Leo ngami décidé uka ngami prêt usiku wa leo. Nyontsi pia nyuno na nokane zindji mi tsoka en costume au tsi pva nkandu. Sha leo, Eka zidja za mdjila na zibani ngami wa mwando, tsimwambia nuka leo ngami yataka. Apvo nge. Ngamomba Mnyezi Mngu. Usiku wa maudu mke prêt, usiku wa maudu eka Mngu apvendze. Ngaridjo uhenda na ushiliya mbapvi wana madjimbo waka, owadungo mlapvizani wamba ukana, wala ngwatsu hwenda harumwa ndombolo, wala ngwatsu hwenda uda uzina. Eka ngamwandzao mzine na mwende mwone pepe kale wa hanyu ba juzi haka uzina, rodo mtsari mundru kwa botsi, hamado walevi. Eka ngamwandzao miziki, yo tipo apvasa inu mtsitsahe, Soprano ne groupe iyo na mwende mwareme Azali pepe kale ngamdjo mwona pvo yalo wontsi yatsakatsao, wende raisi mwamdenga harumwa ntsi yahanyu. Na apvo ngapvo protocole. Hari ngapvo protocole. Apvo nge. Hari ngapvo wandru wapvulwa, ngaridjo utiya wana miziki. Au kasi wandru wakarwata, le tengo liwasili, le tengo liwasili. Ele tengo la mpitali nuli sana hudhuriya. Baada ya la ndala retelwa. Au nge mari udjiviwe wananyasi wa wasilo marengoni kwezi. Iyo furaha. Waudo wananyasi kawo warete usiku wa djana. Wesa wari wasili hunu Shiwandzani. Ngasi harumwa furaha. Uka ngari amini ukaya Mnyezi Mngu tsi dhwalimu. Yatawakali Mngu tsi mtsovu. Yatawakali Mngu tsi mtsovu. Kukana uridhulumu. Edjitihadi rifanyao. Eze mbiyo rendao. Hautsaha. Riparise daula ya haki. Daula ya haki na usawa. Ze mbiyo zahatru. Esongoli lahatru. Daula ya haki na usawa. Wananyasi wari wasili. Inu alama ya ukaya. Ya ulo mhara. Na lale ya siuhe. Basi karisi wahara. Esa ngari aminiyo zo rifanyao. Ngari aminiyo zo rendao. Ngaridjuwao ngasina yakini ya ukaya. Wa mwiso, daula ya haki na usawa. Ngamdjozitowa nayi, hasibabu binti kahule mbapvi, wakati wandru wakamlunga. Isi wandru rakarahima, na kufaliku mlango. Tika, ça va. Ça va, mon frère ? Ngasi pvanu, ngasina furaha, ngasina furaha. Ngasina furaha, mwana. Arashar, mweri, Amiral. Ah, d'accord, voilà. À la gare, il y a. Voilà. Voilà. Bon, mana continue. Mana nge. Non, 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 c'est bon. Allô, allô, allô. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Watukufu. Allô, allô, assalamu alaikum. Alaikum salam. Watukufu. Leo handa Yaani nandzo ndrongowe watukufu. Yapvo ngamdjo nisamihi. Ngamdjo nisamihi katsirongowa nayi watukufu wahe Ngazidja, wahe Komori kamili. Komori, minu hunde diaspora. Ntsoka handza nimwambiyeni ukana riwaswili salama, nasi wana ikao rilelwa, nasi wana ikao ngarandzao entsi yahatru itukuhe, insha Allah. Ze mbwana zinu ngariziwanao ha Mngu na Mtrume, sha karitsuziwana ha profit yo personnel, tsoka yontsi. Ngamombo Mngu ike nganyi makini nyontsi pia, na ukaya karitsudjibu wandru wa gozibi, wapviro wamba uka warengwa wafungwa, karidjafungwa, wala karina uparo ufungwa. Inu ntsi ya sharia. Nanu wandru wa gozibi wadjitoleya hari wendo aéroport, bari ngwendo warilinda iho, sisi karido wana, sisi karitsutsaha ze kasheti za gozibi, sha ngaritsahao gozibi waye, mana uwo nde yarihide ntsi yahatru. Sha watukufu, ngamwandzo nimwambiyeni ukana, hamba ngukazo mgala hadjisiha. Hadjisiha omgala he umsiha. Farantsa inu ntsi ya ki, tsi Farantsa ze pays za développé ha, zinu ntsi za kisharia. Beshwa ngapvo mbapvi za taratibu zitso kweli, sha izo kweli za ndrabo. Gozibi hadjuha hatowe mabandi yahe, hari wadje warimenase, waripiège, pvo ambassade. Wa imma, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ke yende ya dénoncer ha, emana rimdénoncer. Pvala ngufikiri ka ikawe yarenga ze mali za daula, hama ndizo e polisi warambiya kana, ema Africain, ngwarengo ze mali zahanyu warere, wadja waritajirisa ze prison zinu, wamfanyiliyani ukazi keza hanyu. Na izo kazina paro kaza hanyu. E prison ile ngedjo ukaya gozibi, na ne prison ya Freni, iho ndiho ridjo humbeha, insha Allah. Hauka gozibi, hende hapvo ema bandi yahe yala, hari wadje wari exciter, wari zingamanye, hari riminye zindru, si karido minya zindru. Baada izadjiri djana, e polisi irifanya zanketi, Mnyezi Mungu hadjaaliya, ntswenda tsihundru polisi ikao, bo gozibi, pvanu si wandru lo hunu sisi baho simeshana bo gozibi. Ema husamishana de 80 personnes, waka warenga hena mdzima 8000 euros, udja udjaze mabosho, e secret ridjuwa, tsizamba tsidénoncer secret yaho ho polisi, bo gozibi. Tsiparisa mwanamme namwone, ngamdjuwao ka inu ntsi ngamwonao, sha mbe seiroha. Tsiparisa polisi na paro kafanya hazi mi na Efreni. Hodi watokenda rehentsi gozibi. Rimwone seka pvanu sisi tsi mahosamishana. Ngasina ma docteur, ngasina ma interprète, ngasina ma professeur, ngasina hena o domaine ngasinayo. Sha karitsi hama ndawo, sisi ngasi hunu ngarindrao mbe indru rahila, wana sha ridjomba Mnyezi Mungu owalo Komori, wake hama ndasi, rende rawe ngariye ba udjeni ni tsi hindru. Sisi pvo rasoma, quand même, emba ilimu ntiti niloniyo, sha tsidjwandza nifanyile Komori, nifaidishe wanashe wangu no wana hangu. Sha tsidja tsikantsi hunu tsidore mwani baridi, retabiha, nawe bo gozibi, omgala ho djulwa. Ekuwa ifanya juzi, wakahuwa emwana wame arehemu, akashi wamuwa. Ola gozibi riparse secret, hata hama bandi, wende wawe mna mwana ola Mngu ngudjo mrehemu. Ngamdjo unisamihi ka ngami mle ba mi pvanu mile uhanda ni ndrongo wawo. Wa imma mi pvanu, mi uka pvanu hena wakati. Halafu gozibi, hari pvala si wadjinga, samahani. Hari pvanu si wadjinga, si malaba, hari ngaridjo kenda rafungwa. Sisi karitsura mapolisi. Ngonono pvanu nala tsika en garde à vue, tsambe mwandzani wangu wo kana ntsuhani. Hani wono ho polisi djana, hamba bo, Madame Mohamed, hunu ngotsaho hindri. Tsamba tsika udja nisuwanye. Hamba aka uka udja suwanye hudjodjo polisi, tsamba pvanu ngami mwade. Ingawa mwade ndi tsamba ngami mwade lebele, handisotseha. Hamba, uka mwande lebele kutsondo polisi zamba pvanu, eka tsi hwambe izo, mi mdzadze wa wana, pvanu eza nipveha hunu, ngasina dictature, tsi lo lambwao Gozibi. Hena wakati ngudjo hunu, si tsi malaba, ngaritsahao ze autorisation auprès ya ho préfecture, rinikiwa zo, rende ra manifeste, sha ritsifanye violence, halafu hadja, pvona mwona, ero hangu, owade usosa ho beleni, hauka pvala ra mwana, ra mdzadze, ra mbaba, ola hazalwa ni, ola hazalwa. Ne lebele linu linde, de shahindro mwana ko utrende ha kazi wa handani. Tsisikitiha pvona one, owana hangu, emabani hangu, wandrume hangu, wanama waulwawa, ne mna mwana hatru ya kaufanywa ku préparer juzi ni Gozibi ya muwe. Bahari hamba ukaya ngudjo venger, ngudjo fanya vengeance ya mbaba ahe. Ne mna mwana wola hakaurala hitswa ni Gozibi, ila ku préparer ya Gozibi. Comme d'habitude. Sha ngudjo livwa. Pvahe malaba ya dopvira yamba ukana, wola hafanya drogue, wola ngena, heni mwana hatru ya ulawa hunu, pvanu ngapvo hindru shambwao innocent. Owana hatru wa ulawa hunu kwatsutso fanya règlement de compte wontsi pia. Na mwana wasoma, walo ma docteur, walo ma, ngasina wana wendji, alhamdulillahi, wasoma. Yo sina sibahi, ngapvo wahundra ze bahati, na na sirawaza, ngapvo wasoma, ngapvo siratsu soma, sha alhamdulillahi, rishindi riwasoma. Wa imma mkazo yapvo, ba ngamdjuao uka mi ndjaka harumwa e programme naye, e programme inu sihu ifanya, ngaridjuao uka pvwa ha planning ya hazo, sha ntso kandza nitowe nadhiri ya Gozibi, nimwambie ukana umgala wahe kodja siha, kona kaparo siha. Na emaandamano ngaridjo uyafanya na ngudjo sa pvo ntsi rahandza rakadjandza Gozibi. Ema watwani ya Wakomori mashujaa nganyi pvanu. Kwezi watukufu, emakati yanu wayo, ngasi wa uka randise hafla hatru uka ramba ka usiku wa leo unu. Inu entraînement yahe demi-finale na maudu de finale. Ngelazimu yo mdjuwe ya uka, emakati yanu, holiho ngaridjitartibishao, na ukabili emafujari ikayao warenge ntsi yahatru. Na riombe Mnyezi Mngu sontsi pia ya uka, ika ulazimu ikaya nde manif ya mwiso ya djobaki ya manif ya manifestation ika Mngu apvendze. Rikubali ya ukana, karina udjo ukana tsi, rione wanashe hatru, wababa hatru, wadzadze hatru, watretewe namna ila. E Komori ngapvo mashababi wa ukari, hauweza ndrongoo zila zidjirisa na ukapvatsi. Emakati yanu, ngamdjo nika e mwanama, sha ndo mwambiani ya uka, hama de namna mwaona, izo tsimwambiani nimakinisheni ya uka, karidjadjo lala risiuhe, no wananyasi, wadzadze hatru, wanashe hatru, no wanama wikayao ngari wanao ze bwana zinu, wabaliliwa. Sha izo emana zila zadjiri, ngamweshelezeni ndo mke makini, ba ngapvo wandru wapara wandru wendji ukana mtsende, ba hari ngapvo tukofanya arrestation. Kapvatsi arrestation ya ndrongoo sha pvanu, haina mndru yahibamba hindru, ikaono mndru ngupviro, ayi, ola mbesani ono, ola mbesani ono. Hata wadjo dja pvanu wandji haina mahala walo, wandru wambe ukana, wao ngwadjo uriwa, wao ngwadjo kandza wamenye djau, na mtru waziya mbapvi. E sirikali ya hunu, inu sirikali ya manyoha ya zigzag. Wakandza wake hama pvala ngwao dao, no warenge, sha ngwadjo ukana, owananyasi ndo waulwa wahafa, owananyasi ndo wafungwa, owananyasi ndo wahibiwa. Haizo, kapvatsi ndrongoo zidjiriyo Komori raha walo hunu wadjoka kwadjazidjuwa. Emakati yanu ngarifanyao na umweshelezizani owatru kanda wendesao na kabula ya uka. Amsaidiani mke pvanu harumwa mezi mfukare ula Mnyezi Mngu, apvo haka handza e résistance mwaifanya, djeri fête, emakati yadjao yatsu ya hale pvanu ika Mngu apvendze. Haizo, ngaridjo henda, ninike mwanama mtukufu, Elarifu, ya endese ye barnamaji yahatru pvanu sha narimweshelezeni ya ukana, riwana bwana, e safari inu ngarirengwe volant ma parisien ya uka. Owananyasi ngwadjao, randzi lele tasila maudu, haina mahala wekao ndo mdjo ukaya, na mdjeri wako iba wao waono, eze mbwana raziwana, waono, haina yatsukapve yaono wanashe hatru mashujaa wala izo wafanya djana, hamba masikini nge tsi kabala, apvo nge wadja warangariye, ngarimparao ni maudu hawindji, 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 mdjeri ke pvwadzima randzi ndo wotasi, ristakbili owananyasi wadjwangu harumwa emidji mbali na mbali, ili hudja rifanye ze oraka yao ndo Mnyezi Mngu yadjo riwafikisha. Apvo nge. Montreuil, Montreuil. 16 rue Révolution, Montreuil. Voici le Montreuil. Risparisa emahala wekayao, nde le tengo lidjoka udjiliya. Ngaridjo uonesa, ngwadjo udjiliya Montreuil, apvo ngapvo wandru wangu wa Lyon, ngapvo wandru wangu wa Marseille, ba inge mwanama dhwamana wahe parti ulezi bwana Natwit Mohamed ikayao, haisa hatrende, hauka wo shujaa, ikayao sontsi piya ngarimdjuwao ndaye ne mwananya Bolto. Owasaya emakati yanu ngwafanyao ze manif ndo wahudhuriye pvanu. Ngamniko mwanama El Arif, na ubushiriya uzado wananyasi makombata ikayao wandra wazingaro mbapvi, hasibabu ndele fitina lahe mamujrimina, sha haina mahala wikayao wanu ngwadjo parwa pvanu wapvasa inu ngasi tayari. Eka si tayari likomboe ntsi yahatru, eka si tayari. Eka si tayari lidjarumwa histoire ya uka si le mawatwani ya uka si tayari. Ngamdjo wona uka wala wanazikumwe walipvuwa watru mwe mnabisi wenda wakaurenga. Elanda yakaudja pvo tsawo inane. Basi, ngaridjo uwo pvambanyisa maudu ne demi-finale, ngarirao ringi pvi maudu. Haina mahala wadjo ukaya ngarirenga mbidi inu sha ngamdjo wona ukana ngaridjo watrusa temishana yahe mahala wafanya conférence. Eka ngarifao he mwana inu, basi mimi ngami wa mwando lelo mi ndo udjo kataka ngamwona we namna napvaya. Sha harumwa mfumbili idjao ngamwombo Mnyezi Mngu eka ngarifeteo pvanu, ngarifeteo victoire ya uka wadjiteze matsoni, insha Allah. E mwanama El Arif urenga ngaridjo hadisa wele hadi urinike le djimbo la twaifa ili wandisa ye hafla yahatru. Marahaba mendji, ye djitihadi waifanya Mnyezi Mngu ndo udjo mlipvani. Eze ngayo waikao ndo mno wazifanya. Emida waikao ndo mwaipvitsa pvanu. Wa jazakumullahu khairan. Kuriza mwanama El Hadi. Narikeni ya mahaba ya hupvendza ya masiwa yatru, masiwa Komoro na mdzima, masiwa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yaleleya, Mola nde arisaidiya. Narikeni ya ndziya, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Iberamu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula ipvenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa. Azali! Djengo djitukufu, mlio République. Djengo djitukufu la Wakomori, hena pvahanu mridungao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo inu, yanu maandamano ya 37, yanu maandamano tarehi. Haukaya ho handani ya mafujari warwahitswa wadzadze wahatru walio Komori. Aibu! Aibu! Nasi ngariyeshelea mwananyasi journaliste Ubaidillahi Mshangama, ho fungeni ya djihundrao. Tso inge harimwa le foto pvanu. Wakomori, unu usiku tarehi, haukaya ngurandisa mbwana inu masi minane, karidja paro kana mwananyasi mdzima yarungwa saya unyongo. Djana usiku, ye mawatwaniya, wende usoni mwa ambassade yahatru, wende wakriye ye kolori yahao. Ye mafujari, waka ho ambassade iho, wapare polisi, wawambiya ndrabo, wananyasi watoha 20, wadja warengwa. Aibu! Sha, haudjailiya pvarilo harimwa ntsi ya sharia, wananyasi wao. Weka wadzadze wahatru mfukare, ye nusu wadja pvanu mwaono, wabuliwa. Ekinao, Madame la Présidente d'honneur wahatru, Madame Sharifa. Harimwa weka wandru waume wabuliwa, elera inu karitsina mwananyasi udjihundro fungeni. Wao mashujaa, wao marijali, wao mawatwaniya, wao wandru ikao maesha yahao ngao mema Farantsa, sha wao ngwao tayari watowe ze mali zahao, ze nvu zahao, wakati wahao, ye akili yahao, ili rilibere Komori. Insha Allah. Haizo, katsutsaha rika waleo hakuu. Sha Wakomori, Ye mwana wa Fahari akarongoa pvanu hamba hindri, hamba hapva kijeshi, bahi pvangu tsipva kijeshi. Yasi tayari, ngaridjo henda jusqu'au bout. Sha ngaridjo libérer Komori yahatru, insha Allah. Haizo, hahadise mahafali yahatru, ngaridjo buwa discours idjo utekeleziwa ha lugha ya Shifarantsa, ne mwana yasi Nurdine Mbaye, kayiri utsengeleye hunu tribune. Bravo! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mes chers compatriotes, sous le froid aujourd'hui en hiver, nous sommes à la 37e semaine de notre mouvement et de nos manifestations. Notre journée d'hier a été particulière. Elle a été marquée par le discours de Elamine Souefou déjà dès son arrivée à l'aéroport de Roissy. Son discours a annoncé le comportement d'un gouvernement illégitime, un gouvernement qui a décidé de faire la sourde oreille contre ce que nous faisons tous les jours. Et pourtant, la vérité a décidé d'être têtue. Elle a décidé de rappeler à tout moment que c'est le peuple qui gagne toujours. Ce qu'il a dit, nous l'avons vu. Parce que des femmes, depuis les Comores, se sont levées, elles se sont dirigées jusqu'à la place de l'Indépendance. Le résultat qui en est sorti a démontré encore une fois que nous avons affaire à une dictature. C'est quoi le sujet ? Il s'agit des femmes, des mamans qui ont décidé de dire à un moment qu'il fallait arrêter. Le procédé utilisé, ça s'appelle une manifestation, quelque chose d'autorisé en démocratie. Il faudrait insister et le rappeler. En démocratie, la manifestation ne peut pas être empêchée. Le devoir de ceux qui le font, qui la font, c'est d'envoyer un message, de rappeler, de dire aux autorités de l'État que nous voulons faire une manifestation et que les autorités sont obligées de l'accepter, de l'accompagner pour que la manifestation ait lieu sans troubler l'ordre public. Malheureusement, malheureusement, puisque nous avons affaire à des dictateurs, nos mamans, les femmes, ont été interpellées par des éléments du PIGN. Ce comportement est inadmissible. Au-delà, on est allé loin, parce que même un journaliste, Oubeidillah Mchangama, a été interpellé dans son rôle de son travail de relater des événements qui se passent dans son pays. Ces comportements inadmissibles ont été ramenés jusqu'en France. Rappelez-vous, il ne faut pas se trahir. Des Comoriens étaient déjà rentrés à l'ambassade le 28 mars. Il n'y a pas eu de garde à vue, rappelez-vous. Nous l'avons fait dans la paix, nous avons fait une intrusion citoyenne sans agresser qui que ce soit. Si aujourd'hui, des femmes étaient interpellées depuis la France, depuis les Comores, parce que ces événements étaient préparés par le gouvernement. Et nous ne le dirons jamais assez. Le discours de Elamine Souef, qui a décidé de traiter Nous venons d'avoir l'honneur, nous venons d'avoir l'honneur de voir la visite de Madame la Présidente, une des femmes militantes, une des femmes militantes qui mène ce combat. Elle a été malheureusement en garde à vue hier. Et c'est toujours heureux de trouver une femme si courageuse revenir parmi nous. Mes chers compatriotes, le combat qui est là consiste à rappeler à des autorités illégitimes de se ressaisir une fois pour toutes. Vous avez insisté depuis un moment et le peuple est toujours là pour vous rappeler. Si vous n'arrêtez pas, nous serons toujours dans cette impasse et la violence viendra malheureusement ternir l'image de notre pays. Aujourd'hui, vous avez vu une femme a parlé pour la première fois. Cette femme-là était toujours parmi nous. Ce qui l'intéressait, ce n'était pas de prendre la parole. Elle est venue, elle vient souvent pour témoigner sa solidarité avec son peuple et dire un message qui est simple, qui est clair, de dire que nous en avons assez et nous voulons que ça change dans notre pays. Malheureusement, les autorités des Comores, en poussant des attitudes de nature à pousser la violence dans les actions, la femme d'aujourd'hui est venue rappeler que nous pouvons aller au-delà. Hier, vous avez emprisonné des mamans. Hier, vous avez emprisonné un journaliste. Mais jusqu'à quand ? Si un responsable politique ne prend pas l'habitude de respecter son peuple, nous serons malheureusement obligés de déplorer des attitudes aussi minables. Nous n'allons pas s'éterniser sur un discours parce que nous luttons avec des gens qui sont déjà là. Nous préparons beaucoup des événements. Il fait encore froid. Nous devons respecter ces gens qui sont là, mais ce discours d'aujourd'hui était pour témoigner nos solidarités aux personnes qui manifestent tous les jours, aux personnes qui sont agressées. Je vais faire un petit témoignage. Hier, après les agressions qui ont eu lieu à l'ambassade, Sasa, mwananyasi wo ka harumwa wandru wakawa. Ah, ça va. Aïe. Chai, chai, plutôt, chai, chai. Chai ? Ok, tiens, chai. Non, non. Ayi, wa message wangu kwa juzi na mfanya kafe mbe watsoka mwanamshe arépondre. Parce que tu ka Dubai. Kwa watsoka mwanamshe atufanya geste na kwa message. Mais maintenant, na bakano. Oui, oui. Pvanu hale. Pvanu hale. Wabaki na prisonnière ndzori ne mbanyo. Ah, ewo, kar mambo wa hindi neo. Samahani, kujo, kujo. Ah bon. Kunika mdzima. Ah. Mwananyasi. Paso. Ya bon, kandza ridjuwe ze impression zaho, kar mwandru wa wakati wa djana hao. Ah, samahani, samahani. Ces attitudes-là ont soulevé l'indignation de la population et ça fait Oui, ça va, ça va. Oui, ça va. Que le peuple soit le centre de la politique. Que celui qui représente l'État Ah oui, oui, d'accord. Respecter le peuple. À défaut de quoi, notre pays sera dans une impasse. C'est ce que nous ne souhaitons pas. Je ne veux pas éterniser là. Je vais appeler mes amis pour reprendre la suite. Je vous remercie, mes chers compatriotes. Azali ! Magari yadjo kaula province ngadjo wasili Paris mandru matsasi. Ya Paris ngamdjo hudja. Nganyi tayari. Wa Marseille ngwadjo hudja ngwamlindani ha windji. Wandru ngwazisao, eka tso henda dje harimwa ye manif ya maulu. Mdru ngudjo renga ye métro minute. Ya hawatru, yatsahe 63 avenue de l'INA, ye Paris 16e. Hawu mdru yarenge ye ligne 6, ya Savanti Kléber. Na iyo nde ya karibu. Sontsi pia, narikaya pvo na kabula, rangu na pvo saa 5. Rinikiwa rimanifeste, rangu na pvo saa 5, hata saa 12. Hendi, ye mafudjari, ngwadjo kahonana rangu saa 6. Hayizo, hayina mdru, na ule hena udhuri, wa uhundra, no yadje harimwa ye manif ya maulu. Hauka ngasina rendez-vous ya kila zina histoire maulu, insha Allah. Kwezi, ngamdjo ukaya. Oh, wanashe hatru, wadzadze hatru, wananyasi, warengwa djana. Wamini mishindano, mwana, mishaza tamwanazi. Ewa. Apvo mwananyasi, ze impressions zaho, expérience ndziro mwapvira yo. Ah, ba, expérience, kawana expérience ndjema ya prison. Hayina prison yo expérience ndziro. Hayizo karidja taabiha, alhamdulillah. Différence ndo ukaya karidja lala mahala reni ridungo ulala. Mwa la hoya hatru. Sha karidja taabishiwa, karidja uziswa mirongozi mindji. Sha kauri ya inculpé, ndo ukaya, procès-verbal yafanyishiha, yonesao ukaya, harifanya dégradation des biens publics. Hariri wa un commissaire. Voilà. Hariri agressé commissaire, na si karidja agressé commissaire. Halafu we rambi wewe ukaya, hari mwandru wa reto we tsikaya, tsikaya. Nambwa ukaya hariri wa commissaire, apvo na, sisi rikafika wa commissaire wa police wa hunu Farantsa. Sha ri wo commissaire wa Comores. Donc, karitsudjuwa ukaya pvala wa commissaire au plan, commissaire au plan. Ewa, commissaire au plan hawu. Donc, voilà. Halafu, harizo nizama na sisi karidja agressé mndru sha, ye mndru ya remwa iho, apvo haremwa djoila nkuu hawu haolelwa ngami. Yende ya uwa mwanamshe hatru. Ye commissaire wa en question. Zo ndizo habari ya mama. Ewa, président tiwa wa. Nisomena kafu haya ya juzo ya ama. Anizukuwe Abdala yalawe husuna. Bismillahi Rahmani Rahim. He watukufu, madjamalifu, madjondrokowo, madjozirendehe hawo. Ngani mwambiyoni ukaya, ngani mwambiyoni heza Mnyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Ze habari salimina, ho utukufu wahanyu, wo usiku wa djana, rikahima rimdailiyeni, ridjidailiye. Bahi ngani mwambiyoni ukaya, ye mdzadze mzungu yakahunihukumu halamba ukaya, ha? Ye pvanu 55 le 1er janvier, hudjuha kahenda harumwa, wana kodo. Tsamba oui. Ngaridjo hasili. Wallahi, ka Mnyezi Mungu yadjo uridhulumu. Ngaridjo hasili. Inshallah. Inshallah. Yadjo ukaza kifu. Inshallah. Inshallah. Bahi ngambeho message ya Abdallah Akwa. Mnyezi Mungu yamwehesi yamwona mwowo. Azali nalawe! Azali nalawe! Azali nalawe! Namtuliliye, shenda katsi hule na kume. Rilimi mayele, ngaridjo uvuna mayele. Bahi namtuliliye, bo wana hangu, bo wanama, bahi nganimwambiyo nukaya. Shenda, namtuliliye ba shenda, shenda katsi hule na kume. Likukunyi hadjana, sha kalidjatiya. Kalitsina haja nawo. Hata. Ebe nge nganimwambiyo nukaya. Usiku wa maudu narivaye komba. Ya kozi diri beri bone. Hapana. Ah, amdjo, ayi. Ça va. Ouais, ouais. Amdjo bai batterie, ouais. Ouais, cinq. Ngaridjo henda rairenge rireme daula ya haki. Daula ya haki. Daula ya haki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Marahaba, Madame la Présidente. Pvanu ngasi wendji pvanu, sha ngatsingo mtsambaliya ha dingoni hunu. Kayini wanu piya, wadje hunu usoni, wadjo ka pvanu ngari shofao, ye manifestation ya maudu. Hayizo, hama namna nazonesa mwandoni, ye daula ya hatru, ye ntsi ya hatru. Owandru wa Azali ngwendo na hwisisa ngamani hakuu, na ndo pvahanu, wadzadze hatru wasisiwa djana. Wapvulashao, wapvulashwa djana. Hayizo, Salam alaikum. Ngatupara, zuki watru. Hadji Bwana Mbaye. D'accord, d'accord, d'accord. Ya masikitifu. Ah, d'accord, d'accord. Wadzadze hatru. Karibu, Bwana Hadji. Kwezi, kwezi wanama. Nge aibu idjiri wo usiku wa djana harimwa entsi yahatru. Haukaya kapvatsi hindru shatukuziwa hama mdzadze wa mndru. Kapvatsi yatukuziwa hama nde mndrumshe wa mndru. Kapvatsi yatukuziwa hama nde mwana